zéro. Sa tsitowa ila numéro, apvasa ngamdjano lila suala bo watukufu wa kheri, ngamdjano lila suala ili bo watukufu wa kheri, mndru yapveze yaishiye lila suala. Fundi uzisa le suala, apva le suala tsilo ngalidjao. Bismillahir Rahmanir Rahim, ngamuziso le suala haina mndru, napveza dji programme, msa mrenge numéro bo watukufu wa kheri, ngamdjo unisamihi, raha nidjatowa le suala, ngamina na ndrongo wa ili vite fait. Bo fundi homo ntsina uhomo vite fait. Raha nidja poser suala, mina na ndrongo wa ili vite fait, au kaka tu se question, apvo basi. Ngaridjo towe fatiha ya famille riziye. Wana ndrongo wa ili walo vite fait, direct. Mna ndrongo wa mwando wa ulo vite fait. Ngamwandzo nimdjulize ni nyontsi pia. Vite fait. Ye hazi ila ya hula Ndrondroni, ngedjo handisa maudu ze matériel, ngazidjo handiso henda. Sha rangu mdzadze katsuhandza rimhuliye terrain yahahe hula mdjini. Sha hanikiwa arudhi mahala hundrwadji, yapvo ngaridjo humwashiya nyumba ya toli, au kapvwe arudhi iyo tsi yahahe, ngaridjo humwashiya nyumba ya toli, yabaki no wana hahe, yaenshi iho, yafanye maesha hahe, esheleka indje mwenye hadja ngu mdungo, eshele. Nariwafikiane mna suala. Wamina ndrongo mbili, nandzo nimwambiyeni ngeni uzise masuala. Première chose ndiyo, nariwafikiane sontsi pia. Rika rihundru terrain, rihule sisi, rimwashiye hula waloze likoli. She mdzadze hamba no, ngwandzo abaki hula Ndrondroni, hula yaliyo, hula yazoweya, yadolekeze wana, yelima mbeza zindru na mbeza mihogo, yahifadhwi wanahe, mana nge mharaho mdjini, ngena mna mwana handicapé, na wanaziwana watiti, neze violi, ne djau, mahala walo fidjo, e mdzadze nge mhara. E mdzadze nge mhara, hwenda ho mdjini, abale mna mwana jeune, na udjau, ulondo wontsi, yatsidjarengwa ihwa violé, wanu wanaziwana wao, hamba ke rabaki hula, ba hula nge harimwa sécurité, yahifadhwi, ho msiruni, yaliyo, alhamdulillah, wandru walo hula ngwamdjuwao, ngwamdjo muhifadhwi. Haizo, hanikiwa arudhi hula, she mwenye katsuhuza ye arudhi. Hatowa, riwashiye mdzadze nyumba, yaenshi. Yapvo nariwafikiane ya ukana, mtredje e mukana, rikandza riwahe ya brique, sha ye mwinyi. Madama ngutsobaki hule arudhi tsi yahe sha hanikiwa, apvo karina udjuwa riwahe ya brique, na wo mri ya mwazima upvahanu. Haizo, yapvo ngarimwashiya unyumba ya toli yabaki yapvo, nele duka lahe like yapvo. Apvo ngarimwashiya we nyumba ya toli, ye mwatiye, nde nyumba yahahe yadjo dolala, ye mwatiye ndele duka, yadoka ntsi pvo duka dju, yalelo wana hahe, yawahuliye mba hindru, yadohuza le duka, na ulima, na uhuza harimwa le duka. Iyo ndeze habari, shele mtsidjo ona nyumba ya toli mshangaya, si rikahandza, rimnike arudhi rihule, sha hamba ngu préféré iho, na rifanye hauka wende mdzadze wa mwana yende udjuwe ze habari, apvo msarelewa na mtredje emu spécial, iyo nde demande ya mwando, ngeni mnike ne masuala, yapvo rangu maudu gashi, wadjo ndiso hula ze matériel wende iho, wawahe nyumba toli iyo, insha Allahu Taala, wamwashiye le duka ne nyumba ya ulala, risarelewana. Deuxième chose, vite fait, ili nimnike nile suala. Deuxième chose ya vite fait, ili ndjo udjana le suala pvasa, ngamwandzo sontsi pia riwafikiane rangu leo yinu. Bo fundi rinike question, mdjo mnikana pva, sha inu muhimu vite fait, ngeni mnikene question. Nariwafikiane rangu leo kana. Haina mndru ridjo humsaidia yapashe nde yahundre unono pvondze, randzi leo ngudjo doambiwa uka undo msaada wa Air Darassa. C'est fini. Eka ngondo lapitali Komori, eka ngopasho hule billet ubaliye na argent de poche, ezadunga apvo izo tsi zahatru. Nariwafikiane hadisi iyo. Emana ngasina ndrongo zindji karina ushinda rudodunga wandru walo pvondze tsena ruwapvesha mapesa. Wadjo amba pvanu ripvahiziwa ridja rihantswa hunu ashe. Ngarandzo rirenge décret yo randzi leo. Mana ngasina ndrongo zindji. Leo inu tsika utowa 2000 euros, matériel zendao ho mdjini Sele yani ya Mahame. Ye nyumba riwashiye motru mdzadze wola. Leo inu, 2000 euros. Pvanu ngapvo mapesa mendji ratowa ntso mwambiyani. Karitsulu mwambiyani, ngarandziha oridje rambe. Ngasina hazi zindji. Ye mamburu ya Marseille, wapveha mapesa Maore. Tsidji 3000, tsidji combien euros, harimwa ye hazi iliyo hula riwahawo ye madrasa no msihiri. Ye mamburu ya La Granière, pvoko shefu hayo Kokwa Sumaya, Aliyati, Kokwa Sumaya, na Mahashimia, ani Mahashimia, na tsidji ma Amiri, tsidji ndopvi na Kokwa Sumaya Aliyati, wapveha 550 euros iho Maore. Hayi hazi ilo Maore. Yani, ye mamburu ya La Grenière yatrendwa ni Kokwa Sumaya, na Mahashimia, na tsidji pvala ndopvi tsidiwaza, ma Amiri, tsidji ma Amiri, tsidji ma ndopvi tsidiwaza le dzina, ngudjo do nisamihi, ye mamburu wapveha 550 euros, wayipveha iho Maore. Wonu hau, apvo ze hazi ngazendao, ngasina hazi zilo Maore, ngaripveho mapesa iho, ngariwaho madrasa na msihiri. Haya, ngasina hazi ilo Ndzuwani, ngwarilindao msihiri wa Hantsimbo, riwapveshe matériel na mapesa. Haya, djana rika upveha mapesa, ni Tanzani, mwanamshe tsola, mdzadze tsola, ulo na wawana wawade, wo haombwa nkuu, rika humbesha mapesa djana. Wonao, ngapvo wandru wa Erdarasa wanira message wa Paris, wapveha mapesa, wapveshe motola ulo mwadele dzitso, wambesha 1000 euros, hauka haka Tanzani, hende Kenya, wambesha 1000 euros. Haizo rangu leo ngarandzo ramwambieni kani. Eka mndru asende yiho, mndru ngudjo do saidiwa no wandzani wahe, ne ze famiyi za mndru. Eka mndru wa Erdarasa ngapvo mndru ulo mwade lapitali, yambeshe msaada. Sha sisi ngariziyao. Eka rinika mndru mapesa hapvashiya eza tuzi sabu. Narelewane. Karina ushinda rudo dunga wandru pvondze, repvesha wandru mapesa pvondze. Emana, si ngaridjo usauver mndru wakati ze ndrongoo zilo ndziro. Mndru haremwa ni gari nge hali, ritowe mapesa pvahiziwa. Sha eka hende lapitali, izo zo hawo. Nado fanye keliyo, narelewane ndro. Tsina ushinda rirenge dhwamana, owandru wadjoenda Tanzani, no wadjoenda Bushini, no wadjoenda Mwambasa, no wadjoenda, wao piya ridiri do wadunga ho lapitali ho rewadjuwa. No, no, epva piya namkeradhi, apvasa ngamdjo djana le suala, narelewane ndro riwafikiane. Eka mndru hasaidiwa ni mndru, uwo mndru wa Erdarasa hamsaidiya. Sha kena utrilwa harimwa ze hazi za Erdarasa. Karina uzitra harimwa ze hazi za Erdarasa tsena. Eka ngapvo mndru ulo mwade lapitali, mndru ngudjo msaidiya kimungu, bo fusi wadzadze risaidiya mndru ulo lapitali, c'est bien. Ngasina motro tsola uhawo Djumwa Shongo, famiyi ya mze Djimba rimbahiza, maudu ngarandzo rimbeshe mapesa. Wo tsambiya wandru walo Komori, ngwadjo humpusiza mapesa mna motro mtiti ulo mwade pvanu, ngudjo mpusiza mapesa, hauka nge pvondze ngo lapitali. Eka sa pveshewa uwo, yapvo ngaridjo uziya, heni udjo pashiya nyumeni, nado ambiwa, wandru walo Komori, nanyi mlo Ndzuwani, nanyi mlo Mwali, nanyi mlo Ngazidja, eka mndru hanikwa 2000 euros nambiwa, unu ndo msaada wa Erdarasa. Ngwahulo piya na l'argent de poche, eza dunga apvo izo tsi za hatru, mtsiripare tsena. Narudo elewana ndro. Emana ngarilatso, katsulatsi, sha ngaruma mapesa mendji, hasababu ndo wandru walo pvondze. Nasi ngasina wendji walo Komori wawade, riziya ngasina bese pvanu, emwa, kamtsuona video za izirewe. Kamtsuona zirewe za mayatima. Kamtsuone za barindi, hauka walo wawade pvondze ni suku ngarandzo rwapveshe mapesa. Wala ngwao Dar es Salaam, wala ngwao Bushini. Ani karina ushinde hadisi yenu usiku rusudo pvesha wandru walo lapitali pvondze mapesa. Ngaridjo usauver walo Komori, walo wawade. Narelewe ndro. Haizo, apvaha ngamdjo hudja uharimwa emasuala, yo nde mana mtsongo na ze video ze ntsu zinu zindji, zirewe ndika. Za barindi, koko ngarandzo ripve mapesa pvondze, walo wawade pvondze. Rudo walipviya ze lapitali, riwalipviye ze traitement. No, no, epva piya ngariziyao. Rangu leo risaramba. Eka ngasina mapesa ngaridjo handisa ze ntsu rudo saidiya zirewe. Izi nde mayatima. Hama nde motro mumwali woyi, rimwashiye nyumba, rilekeze zo hawo. C'est bon. Eka mndru nge mwade ngu pashiyo, ngaridjo humnika mapesa ka 2000 euros hadisi isa. Eka hasaidiwa 3000 euros hadisi isa apvo. Eza dunga apvo zo hawo. Eka ngapvo mndru wa Erdarasa umdjuwo, ngudjo do wapara. Bo mdza pvanu ngami ho lapitali, yamsaidiye. Mndru wa Erdarasa ulo Paris, ngodjo mbeshe. Ngawe Marseille, mbeshe. Sha kuna humbesha ha dzina la Erdarasa. Mndru ngudjo mrenda zema, wado wasaidiya basi. Sha ngarandzo riziye hadisi iyo, risarelewana, ngamdjo djuwa mnike GM spécial, karelewana, rishiliana, ukapva ngaridjo fanya ngasina wawade wendji walo Komori, ngarandzo rwapvahize, ngasina zirewe zindji, ngarandzo rwasaidiye maduka, rwabule mbapvi hanu wadola mba hindru wehila, ngasina misihiri na madrasa, yapvo eka mndru mdzima hasa nge mwade ngu pashiyo, rimnika le funvu la hatru, apvo hadisi isa. Eka mndru wa Erdarasa ngapvo mndru ulo mwade lapitali, yambeshe msaada. Sha sisi ngariziyao. Eka rinika mndru mapesa hapashiya eza tuzi sabu. Narelewane. Karina ushinda rudo dunga wandru pvondze, repvesha wandru mapesa pvondze. Emana, si ngaridjo usauver mndru wakati ze ndrongoo zilo ndziro. Mndru haremwa ni gari nge hali, ritowe mapesa pvahiziwa. Sha eka hende lapitali, izo zo hawo. Nado fanye keliyo, narelewane ndro. Tsina ushinda rirenge dhwamana, owandru wadjoenda Tanzani, no wadjoenda Bushini, no wadjoenda Mwambasa, no wadjoenda, wao piya ridiri do wadunga ho lapitali ho rewadjuwa. No, no, epva piya namkeradhi, apvasa ngamdjo djana le suala, narelewane ndro riwafikiane. Eka mndru hasaidiwa ni mndru, uwo mndru wa Erdarasa hamsaidiya. Sha kena utrilwa harimwa ze hazi za Erdarasa. Karina uzitra harimwa ze hazi za Erdarasa tsena. Eka ngapvo mndru ulo mwade lapitali, mndru ngudjo msaidiya kimungu, bo fusi wadzadze risaidiya mndru ulo lapitali, c'est bien. Ngasina motro tsola uhawo Djumwa Shongo, famiyi ya mze Djimba rimbahiza, maudu ngarandzo rimbeshe mapesa. Wo tsambiya wandru walo Komori, ngwadjo humpusiza mapesa mna motro mtiti ulo mwade pvanu, ngudjo mpusiza mapesa, hauka nge pvondze ngo lapitali. Eka sa pveshewa uwo, yapvo ngaridjo uziya, heni udjo pashiya nyumeni, nado ambiwa, wandru walo Komori, nanyi mlo Ndzuwani, nanyi mlo Mwali, nanyi mlo Ngazidja, eka mndru hanikwa 2000 euros nambiwa, unu ndo msaada wa Erdarasa. Ngwahulo piya na l'argent de poche, eza dunga apvo izo tsi za hatru, mtsiripare tsena. Narudo elewana ndro. Emana ngarilatso, katsulatsi, sha ngaruma mapesa mendji, hasababu ndo wandru walo pvondze. Nasi ngasina wendji walo Komori wawade, riziya ngasina bese pvanu, emwa, kamtsuona video za izirewe. Kamtsuona zirewe za mayatima. Kamtsuone za barindi. Hauka walo wade pvondze usiku ngarandzo rwapvashe mapesa. Wala ngwao Dar es Salaam, wala ngwao Bushini. Ani karina ushinde hadisi yenu usiku rusudo pvesha ngwalo lapitali pvondze mapesa. Ngaridjo usauver walo Komori, walo wawade. Narelewe ndro. Haizo, apvaha ngamdjo hudja oharimwa emasuala, iyo nde mana mdjo wana ze video ze ntsu zinu zindji, zirewe ndika. Za barindi, koko ngarandzo ripvihe mapesa pvondze, walo wawade pvondze. Rudo walipviya ze lapitali, riwalipviye ze traitement. Non, non, eba biyo ngariziya. Rangu leo risaramba. Eka ngasina mapesa ngaridjo handisa ze ntsu rudo saidiya zirewe. Ize nde mayatima. Hama nde motro mumwali woyi, rimwashiye nyumba, rilekeze zo hawo. C'est bon. Eka mndru nge mwade ngu pashiyo, ngaridjo humnika mapesa ka 2000 euros hadisi isa. Eka hasaidwa 3000 euros hadisi isa hapvo. Eza dunga pvo zo hawo. Eka ngapvo mndru wa erdarasa umdjuo, ngudjo ndo wapara. Bo mdza pvanu ngamiho lapitali, yamsaidie. Mndru wa erdarasa ulo Paris, ngodjo mbeshe. Ngawe Marseille, mbeshe. Sha kuna humbesha ha dzina la erdarasa. Mndru ngudjo mrenda zema, wado wasaidia basi. Sha ngarandzo riziye hadisi iyo, risarelewana, ngamdjo djuwa mnike GM spécial, karelewana, rishiliana, ukapva ngaridjo fanya ngasina wawade wendji walo Komori, ngarandzo rwapvahize, ngasina zirewe zindji, ngarandzo rwasaidie maduka, rwabule mbapvi hanu wadola mba hindru wehila, ngasina misihiri na madrasa, yapvo eka mndru mdzima hasa nge mwade ngu pashiyo, rimnika le funvu lahatru, apvo hadisi isa hapvo. Ngaridjo ndo wambiya, Gashi, Salimu, Abderemane, Murdi, Nisma, na mdo wambiyo wandru. Eka ngamniko mndru mapesa ngu pashiyo, linde le funvu la erdarasa. Ngo hulo billet, l'argent de poche, eza baki yapvo tsi za hatru. Utsiripara. Wende udjuwe ka ngondo wa traité Moroni harimwa kliniki, wende udjuwe ka ngo pasho wende Dar es Salaam. Rudo pveha mapesa nusiku. Iyo nde namna rahantsi, za barindini, ile mapesa, rido saidiye walo grave, ya ulo Mkomori ya hundre biya pashiye, ohawo, wado msaidiye 100 euros ne 200 euros ya hena ze traitement, risa resheliana, mndru atsidjo dja hanilaumu tsena, bo watukufu. Fundi, ngamdjo harimwa le suala. Bismillah, wakati usa udja nde le suala. Le suala tsa linu, bo watukufu, na mbwe mashishiyo mwishiye le suala, sa tsamba ze habari, risa relewana, bo watukufu, na rele, mndru atsidja do nilaumu, ka bo fundi, pvala ngapvo mndru rampvahiza ramhantsi pvondze, ashe, rangu leo ngarizo hadisi iyo. Rangu leo narizadi, eka mndru asaidwe mapesa, hapashiye za dunga pvo zo hawo. Basi. Fundi, le suala tsa linu pvanu. Na mwishiye ndo le suala. E question nda inu, nda inu. E kutsurambiya zahe twarabu ya Dubai, tsi leo. Wakati kautsa, nimnikoni le suala basi, riziye. Twarabu ya Dubai, uwo mwanamshe, shele nimnikoni le suala basa, ntsumwambiya ze twarabu ya Dubai, uwo mwanamshe, ohawo Burundi, yontsi yambo Burundi, Bujumbura, i kapitali, yakaya dja Dubai, ye mdrume hende ya mdrume, yadja hule zindru, wafanye biashara, hadja Dubai, hauzi haparisa mdru, wadjulana, Mwarabu, hamba kadja lolwa, Mwarabu ola hamfanyila umaluni, hata mna caméra cachée ho shambroni, waka ufanya ze ndrongo zaho zila, hado muzisa, you married, ye ulolwa, ndjalolwa, na pvala haka ufilme ze ndrongo zila, wafanya ze ndrongo zila pia, ye mwanamshe ola haka uredjeyi, ohawo, iho Burundi, iho harimwa entsi iyo, Bujumbura, Mwarabu ola, hende hatowa ye CD, handzi hapvo dju twarabu ya Dubai. Handzi ha twarabu ya Dubai, hahulu na madjimbo ya shiarabu hamnika, mdzadze ula hafikiri zila madjimbo za shiarabu, habaliya ze CD, ye mdrume hende hamrengo aéroport iho Bujumbura, hamlahiki, hadja wakantsi 2 jours, 3 jours, ngo hadisiyo, hamwambiya ukana, nishe mna kiso urandzi nge nimnikeni question, hamwambiya ukana, ye mdrume hangu yapvo dje, ça va? Kutsandza uone wana CD wa shiarabu. CD za shiarabu. Uyu katina ka Dubai chéri, ngapvo wandru wanika makado ya CD za madjimbo za shiarabu, za me shiarabu. Haizo, ye mdrume hahe ngodjo mdrume, ende renge udje, ngodjuo. Amene isi le CD le twarabu la shiarabu, djela kale ze twarabu za shiarabu. Ola mwanamshe wa kishe ola, hende hadjusa ze CD eya mwando, hatsodjusa ila yandzihwa pvo dju twarabu ya Dubai. Hadja kantsi ngwangalo ne mdrume, na pvale mdrume nde mdrume hula, hatriya ye mna CD bo mkana baraka, hatsoona ye mwanamshe pvo yaroha harimwa ye CD, mwanamshe hadjono pvo yahe mdrume, ye? E ulolwa, married, ndjalolwa. E? Handiso dzubi sembe za nguo. E? Ye mdrumshe, haremwa ni kifafa, haremwa ni wada cardiaque. Ngwandzo yadjuhe, ye mdrume hamba, non, chéri. Regardez le twarabu de Dubaï. Regardez le twarabu de Dubaï. Kantsi wangale twarabu ya Dubaï. Ye hazi iyo ikana mushkila, ye mdrume uwo hamba ngurontse mdrumshe uwo, ye mafundi wa iho waundjiliwa, iyo nde mana ye hadisi yadjulwa, iho yontsi yambo Burundi, Bujumbura iho, owandru we mafundi waparwa, wauzisiwa ka, eya we mdrume ngena haki yarentse mdrumshe, hau ye mdrume katsina haki, hauka yende yambula yenda Dubai wayeshe, Ne mwanamshe katsina imani, kadja msomesa imani, hambule ende Dubai ya yeshe, hende aparise imani ya Dubai. Izo, yo suala he kiswa yoka, eyawe ulona haki ndo. Yaani, walamba ashe mdrume, e ulona foti nde mdrumshe, hauka yende ya trompe ye mdrume wahe, ye mdrume hamconfier, ye mdrumshe nde hamba kadjalolwa, ha trompe. Wasa wamba ashe, ye mdrume pvaho ngawe na foti, wambula yenda yiho. Yapvo le suala lilo ngamdjo udjo mlidjibu tsena, sha ilo tsi nde la leo, sha le suala la leo ngalidjo dja pvasa. Sha, ye twarabu ya Dubai, iyo mdru hende, hamba kadjalolwa, na pvala lolwa, izo, nde mana mboka Mnyezi Mungu nanihifadhwi, ze ntsihu ndjoka uka hunu Dubai, shile twarabu ya Dubai. Ngewa, mdru atsidja parisa mdru, handzaro yafanyile mdru twarabu ya Dubai, hadjwa dja hamba ngwandzo yatushe fundi ba iyo mushkila. Eka pvwa udjuwa mdru ho, bofu ya pvodje, iyo tsirende. Bofu ya pvodje, iyo tsirende. Twarabu ya Dubai, nlawe 100 kilomètres. Mngu nanihifadhwi ne twarabu ya Dubai. Mdru atsidjo dja hamba ngwandzo yantushe, yanrenge, hadjo ntushe yapvo hondja yapvo hwishe twarabu ya Dubai bo mzeye. Ye twarabu ido, mdru udo bala mba CD ya Kur'ani yapvo, CD ya Kur'ani, na CD ya mawaidha mdru yadja do andza kazi ze Sumaya. Pvoko randzi djana, bo furinike question ya mdjo, randzi djana Imrani hanihela usiu Imrani, hauka ngamtsungo mpara WhatsApp, amparo Messenger, iwe Messenger, ngetsungo bug, hauka Dubai huno problème ye WhatsApp na Messenger, mpaka utiye VPN, lafu zo ukana la mdru tabiha swafi ho mdru para WhatsApp video djau, basi rangu djana ngutsonipara imu, Imrani ngutsonipara, halafu ketsukiri ngetsungo bug, Imrani anambia uka votre téléphone pourri, papa. Votre téléphone pourri, il faut acheter autre. Votre téléphone pourri. Tsimwambia Imrani uka non, c'est pas pourri mon téléphone, c'est pas pourri. C'est le problème de VPN. Sha Imrani katswelewa ngutsoamba ye téléphone yangu pourri, pourri, pourri. Rangu juzi, ngutsonipara video ili papa, ça bug. Votre téléphone pourri. Tsamba ka non, c'est pas pourri. C'est problème de VPN. Haizo yapvo, mdru yatsidje hazingarwa ne le fitna la mna haramu. Wanda djale, mdru hadjo dja haka pourri, Mnyezi Mungu narihifadhwi, ne twarabu ya Dubai. Fundi, apvasa ngamdjo harimwa la suala, bismillah. Fundi, beza urinike le suala, haraka, ngamdjo beza ntiye VPN ndjema, inshallah, leo na mauda mtsaho mranike VPN ndjema, mdjo djuwa nipare Imrani na Sumaya video ndro, eshele Imrani atsudjo amba pvale téléphone ngiyo pourri. Ukenisa ngutsoamba votre téléphone pourri, pourri. Na pvo iyo ketsi pourri, iyo téléphone yangu ketsi pourri, iyo nde VPN, ngetsungo bug. Imrani ngutsoamba non, c'est pourri, votre téléphone. Apvo, na niveza. Haizo Mnyezi Mungu narihifadhwi ne twarabu ya Dubai. Mrahifadhwi ne twarabu ya Dubai. Eka mraono mdru, mdru ngudjo tawa. Eka mraono mdru ngwandzo atsengele mdru bofu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ya pvodje, narona nari mu muhadhara. Basi, sheleza ba, mdru nge muhara ne twarabu ya Dubai. Edjo nipara bofu ya pvodje, narona nari mu muhadhara iho l'hôtel yambwao Best Western Plus. Yenga wenda hundjeni huone, mi ngami invisible. Kapvatsi mdru lo Dubai udjo mahala nilio. Yewa, kapvatsi. Ngono hata wandru wafanya muhadhara tsende iho walio, kapvatsi udjo ho nilio. Namnike GM Special. Tsifanya ndo, tsifanya nayi, tsifanya ndo. Fundi rinike question, ngani mniko na pvayi question. Sha namnike GM Special. Kapvatsi mdru lo Dubai udjuo ele hôtel nilalao. Rien. Kapvatsi hata mdru mdzima udjuo. Yedjo amba ngudjuo, uwo mdru yamba ndrabo. Uwo mdru yamba ndrabo na ushi, uwo mdru yamba ndrabo. Uwo mdru tsungo djinika pvo ya ndrabo. Kapvatsi mdru udjuo le hôtel nilio. Wakofanya muhadhara, wakaunipara, nende iho muhadhara ufanyiwao ele hôtel, nende na visite wanione iho. Tsende tsi visite iho. Ritimize visite, salamu alaikum. Kwadjano neho nahenda. Epvanu fundi kudzubu le hôtel ndayi, ntsutsaha mdru yadje iho nilio. Yenda yi, kapvatsi wedjuo. Ngami zone ya hule. Za barindi ya ntsushinda ye twarabu ya Dubai, ntsushinda le fitna, na mushkila, ntsutsaha mdru yadje ambe ngudjo nilauliye, yadje nifanyile twarabu ya Dubai. Bofu ya pvodje, dje, bofu ya pvodje, dje. Salamu alaikum. Na mdru na lawe 100 kilomètres. Mdru na lawe 100 kilomètres. Randzi nadja Dubai, kapvatsi mwanamshe udjo amba hadjo iho nilio, tsi réception, tsi le hôtel. Kapvatsi hata udjuo randzi adresse. Epvanu nge mranda kapvatsi. Waniwono wakati udzima pvo nenda nakawono mahala muhadhara ulio. Ngwadjo niona maudu, harumwa muhadhara, ne dua wanone iho. Horo hapvo, efundi ngawenda hu, salamu alaikum. Ndjadja hunu handje nidonesa wandru iho leo. Tsipviri nifanye mahijabu ya Erdarasa, nihule matériel za Erdarasa, ntswandza nionane mi na mndru. Ndo muhadharani, ba! Hadisi efini. Za barindi, ngawe ke tranquille. Kuna hisha twarabu ya Dubai, kuna hisha tushe, kuna hisha nkorankar, ngawe normal. Doucement. Tranquille. Surtout wa Komori, watsidja watria kacha, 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 kacha. Tranquille. Loin. Tsushinda bana mashaka. Question bo fundi le suala, tsa linu le suala, la mwisho le suala. Le suala nda linu, nambeze mregistre le suala, ridjo uziya basi, nambeze le suala. Le suala nda linu. Zabari hindrini, pvoko e makalima yanu, hata Shiarabu ye Shifarantsa, Mnyezi Mungu hadjaaliya itsodja ze chiffres ndizo wizo bo watukufu. Ndizo wizo. Yo nde suala niuzisao. Enda yapvi na mwishile makalima. Pourquoi le mot Allah, il a fait ces mêmes chiffres en arabe, anglais, français, sha ngani mnikone Shifarantsa basi. Ewa amtso mnikane Shifarantsa. E makalima nda yanu. Wamwandzo mdru anidjibu, eza bari hindrini. Ye makalima yanu Mnyezi Mungu yayadjaaliya, yadje ze chiffres zitsodja sawa sawa. Eze chiffres